Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Hotá hoói furai fare dé hédun no, fora leká jahil ókkolor hotá. Ziín fori lekíyore jahil, jahil boinné. Duniyair mazé fottí dabai neille sirif han fuccánir dabai zibá asé, ibá honó mikká aijjó honókiye honó sainzdariyó nelai no fare. Zibá hanot mazé fuccaiyóre biyaram foida ó. Tóile héin bicí issá foida ó dé fora leká jahil ókkolottú. Ya dini foijjé dé hítara enko, ya duniyabi foijjé dé hítara enko. Kissú kissú manúic asé 2% bana 1% cótot mazé, baki 99% jahil. 99% jahil fora leká. Só hísab gorí sailé dóro na, Nur Salam Saidi sáb, Ismail Kamal sáb, iín hodún jahil hoilé uggúa buzá za. Jahil mane eto jahilor hotá no. Kuran Córifor musuri, geñi musuri, nizor mone hoó dé héndilla estemal gorí fare dé hodún. Nizottú ziyót mone hoiyé, Kuranor maániye zeçé Kuran añáro no, ar Kuran tuáñro no, Kuran decóittaró no, Kuran Allar. Allar Kuranor maáni, Allaye hoóikka hoiyé híkka dó noloiza. Allar Kuranor maáni buzí buzíyoré uldha loiza dé. Buzí buzíyoré uldha loizaibó dé. Itaráre Allaye eddúr elóm diyé dé, jahil, aró hoggúa asé. Moloi Umor. Dóro na, aró kissú bada haçoiya, mada haçoiya, aró hozzon asé, ziín kissú sur goríyoré, maincé ene Ruáingga hotá toile hoódde sur gorí fun maroiya, hoódde híin eriya, híin dicí maroiya, aiyé enku ókkol, dhahait ókkol, kúni ókkol, ziín asé eriya kiyá? Ítara de sur goríyoré marar mazé hozonoré mari félaiye, híin honó hísab nai. Bas gorér. Aró endilla todho modho uggúa duwa asé. Nai bútore adá samic, dahádde dec samic. Hoósiloiya, moósiloiya, ziín asé eriya, gira sur goróiya. Tói de iín hodún koumor jahil. Etto boro jahil de, amam báiyain ókkol zará asó, onora bicí behterín pointot mazé asó. Kiyá hom se hom Allar loi óile dut no dórór, auzubillah min zalik, Allar loi óile ki no gorór? Allar Kuranor óile musuriyoré tuáñr mone hoó de híkka gorí no zanor, no gorór. Ítara hoggúa maincór nam hoilam de iína, ítarar mone hoó de héndilla, zaré zetókkonot zendilla mone hoó héndilla zari gorí dibo. Toré kafer dolil dilam. Elómor mazé endilla hodún, endilla hodún buzí, elóm foijjí, híyan logob asé edda hottí. Lekin elóm híyane, tuñí zettór mazé elóm híyan sóiyi zagar mazé estemal no goríba. Kurane hoiyé de héinla hotá iín no hoibá. Kuranoré fori foriyóre tuáñr mon zokká maáni goríba. Kuran fori fori Allaye hoiyé de ikká no zaibá. Híyanoré tuáñr monor uore aníyore fit goríba. Geñi musuriyóre Kuranoré ikká no, tuáñr mone hoiyé de ikká. Hítararé Allaye sóiyi elómottú mahérum goríbo. Cahe ehón nam hoiyé de iín sóoya. Aró kissú asé moloi sáb ókkol. Tena sáb, lungi sáb, duti sáb, aró boóut asé. Iín óilde manúic iína. Iín óilde koumor hodún jahil, mani ki amam fuc. Amam fuc. Rohingya hotá toile hodún januariri. Sair thengiya. Ítararé sair thengiya hoileyo hom óibo. Sair thengiya hoile añáráttu les hoó, en hoiyóre ata saibo en goríya. Añáráttu les hoó. Cíng hoó, en hoibó cíng de nái. Sair thengiya ká hoiyé, ítaré fitin kafer dolil do. Sair thengiya ká hoiyé. Magar manúic iínor fisé zará duñrodde asó, ítara sóiyi dini alem buli hoiyóre. Sóiyi dini alem buli hoiyóre manúic iínor fisé, iínor fisé háir, mani ki itará sóiyi direction dibo añáráre, inor fisé háir asé, en hoiyóre onora zará duñrodde, hoódde, fúnodde asó, 6 mac foijjonto hóraf ói zaibagói. Kiyá? Híyanor fiçottú ekkán cis yián buzáito saiyum. Iín hoónor motolob asé ekkán. Hoddé ki Rohingyar thaimor mazé bekkúne golot goijjé en hoór. Iín itaráre ki goillám de? Itaráre iíne añár nam dóriyóre kissú de asé fotuwa jari goijjé, kafer dolil diyé de étallai, hítarar híinor mazé rod goillám de. Itarar híinot ki goillám de? Rod goillám de. Itaráre Allar mazé elómor nam diyé de, buzíbollai maadda no de, yián nái. Bos itará hodún Allar Kuran zibá asé, itará Kuran híbare e dui tin zon iíne mone hoó de héndilla estemal gorédde, geñi musuriyóre hé maincóre foriso gorái dilam de onoráre. Jahil. Yián hoitó saidde yián ki? Farar mazé oin dóijje. Hotá buzá foribó. Farar mazé odá hotté oin dóijje. Oin harot diye hono udde hísab nái. Yá noóile farar mazé hoto dóilla manúic asé, Mahámmod Husen, Ahmod Husen, Abdul Husen, ze hono uggúa Husenor gottí farar mazé oin dóijje. Hé matattú oin dóri, e mata foijjonto guñça furi giyói. Ekkán diyan gór baiccé, houwan baiccé. Oine 200 gór asé, 500 gór asé, 500 górottí fañssán gór baiccé, 45cán gór furi giyói. Golti hár? O matattú dóijje de hítar. Kiyá golti de? Docá olaiyóre dóilleo dóijje, yá suláttu ges façiyóre dóilleo dóijje, yá o, de asé ki nam hoó, decci furiyóre dóilleo dóijje, fuainde dóra dileo diyé, yá noóile de asé manúic hodún sú ói zagói, hoto dóilla hálotor uore oin dóijje. Ki dóijje de? Todrup same Rohingyar kahani óiddiya. Oin dóijje, fara agagura furi giyói, sairgán fañssán duruccá duruccá gór asé, iín basi roiyé. Héndilla woktór mazé tuñí ki goríba? Hóde gór ga furat di félaiyé, ar gór no bañdíyum. Golot uitar hoiddí. Ze Mahámmod Husenor gótte oin dóijje, golot ítar. Gór ga furi giyói, ar gór no bañdíyum. Golot hár? Golot uitar. Ó decóitta farailla manúic ókkol, hókkan hoó na, golot hár? Golot uitar. Lekin tor fuain rastát, tor fuaindor fundor sam hawaiye kuittar. Ki kuittar? Hókkan hoódde tui wa. Tor fuaindor fundor sam, tor fuain mani tor báiyain, tor decóitta ókkol. Tor farailla no né gó, fara furi giyé de yián tor fara no né? Tor decóittar fundor sam hone kuittar? Hawaiye kuittar. Tui ki gorór? Hé decóitta ókkol, hókkan hoó na. Oin, uitar góttu oin dóijje de, fara furi giyói yián hoó na. Te yián hoilé ki óibo de yián hoó se? Yián zodi hoódde óile óibo de ki? Kissú óibar asé? Hókkan hoiyó de yá. Uitar góttu oin dóijje, gór furi giyói yián hoó, yián hoiyó. Tuáñre honikiye gór bani dibo? Tuáñr fuain cúain sáyar tole golibar zaga thaim asé? Honókkan héndilla sára nái de óile, roide fure zore bizer, tuáñr fute ziyá arailla farailla. Gór de furi giyói, hoónor zoriya ar no aibó de óile, toufik táile gór noiya bañdíbolla kucíc gorá foré de. Gór noiya bañdíbolla kucíc gorá foré de kiyólla, ó baázi. Ar beçi fuain maincé dekí felaibó. Ar maincé dekíyore moza loibó, guná óibo mottí. Ar fuain cúain fonná fori no faribó, besára ói zaibó goi. Añáttu zeéne fare héne gór furi giyói de yián ki óiye? Añáttu zeéne fare héne ki gorá foré de, ham gorá foré de. Toratori gór ekkán nal goríyore de asé, fuain cúain gola fela foré de, en no né hotá. Lekin endilla óile na tuáñre insán en hoódde. Tuáñr elome tuáñre ham diyé de. Mane tuáñr elome tuáñre ham diyé de. Zodi héinla no goríyore, ói Rohingya ókkol hókkan hoó na. Óre roide furor, zore bizor. Hókkan hoó hoiyóre, ki hoódde hókkan hoó hoiyóre, tuáñre hone ki goríbo de yián hoó. Oin dóijje uitar gótte osubida nái. Ze honó hálotor uore dóijje. Ene, toi tuñí zodi gór no bañdó, tuáñr fut zi beggún roidot bízibo de yían tuñí hoói faró dóile tuñí gór nobañdí boói kiyá roiyó, hókkan hoóile tuáñre hone ki dibo de, hókkan hoóiyoré ki dibo de yían hoó. Kessú der dóile hókkan hoó. Dibo de asé né? Honó duniyair maincé tuáñre honókiye kessú nodibó. Sirif tuáñre dibo de ki hoói faro né? Hotá. Tuáñre bizinis tijariyot banaibó de. Te hétolla yían hoóidde ki, Arkanor mazé, 2012 mazé Bormaye oindóra di guñça dec fura di félaiye, Rohingya thaimot no accíl. Óine? 2017 mazé Rohingya thaimot giyé buli hoóiyoré manúic ín baijjai dóijjai mari dóriyoré Arkanottú lorai diyé. 2012 mazé kemp gola diyé, tuáñra nizor mai táikko, ar baki asé de ínoré 2017 mazé far gorai diyé, baijjai taijjai giyói. Toi ehón kemp golai diyé de hítara yó besára age zará niki baijjaiyóre góttu aigiyói, decóttu neeli aigiyói, hítara yó besára. Foóila golot accíl de hár? Tuáñrar hotá mozin, foóila golot hár? Mogé baijjai golai diyé. Yían Mogor golot, hók hotá hoó na? Yían Mogor golot. Hók hotá hoó na, hók hotá hoilé gór baindá ói zaibou goi. Eén hoói hoói boi táikko. Fisór golot hár eén hoór, fisór golot hoóde ítarar golot. Ítarar golot óiye. Accá, ítarar golot óiye eén hoilé tuáñre honikiyé gór bani dibou? Tuáñre honikiyé kessú gorí dibou? Tuáñre eén gorí dibou? Tuáñr dilor bútore azadi mori giyói de. Tuáñre honikiyé kessú gorí dibou de nái de. Honó uggúa manúic nái tuáñre kessú gorí dibou de. Toi kessú gorí no zar dóile tuáñtte ki gorá foribó de? Tuñí gór uitarottú, ó gór ó farar ó matáttu oindóijje fara fori giyói. Tuáñr gór tuáñtte bañdíbolla kucíc gorá foribó de. Taré dei no faró de né? Ítar gór óde furi giyói fúñti. Za, tar fúñti ar ham no gor. Tui eddikká dek. Kabel beça óile nize baze gór bañdí, path bañdíyoré Arkanot góliyoré ham gorí dahá. Iínoré hoó de kabel beçain. Kabel ó no tuñí. Sunu sunu mini mini gorí goríyoré, koumoré jahili hotá hoi hoiyoré, eén goijjé de ítara, oón goijjé de ítara, eén goijjé. Fora leká jahil bonódde óile, tuáñra buzódde ki duniyair muúntu añára hári zaiyum boi. Zoór goiyé already. Allaye fúliyódde de, abadan. Allar muúntu honikiye arifallar rasta no táibo. Kiyá? Tuáñr dilot mazé Islam foida goró age, din foida goró, yar baade tuáñr diloré tuñí hoó, azad goró. Tuáñr diloré tuñí azad goró. Toi tuñí decór azad faiba. Tuáñre honikiye azad gorí no dibou. Din táiyoré, rot tái, bol tái, din tái, thaim táiyoré zodi tuñí Allattú no magi ar zonottú mogódde óile mukammol báfe cirik yían mui dolil domódde. Honnán cirik? Allar duniyait táki, Allar diya hána hái, Allar de asé dinor bútore táki buli hoóiyoré, bekkún Allar hókum ahákamoré mani buli hoóiyoré, mani, buzí, gorídde en hoóiyoré zodi tuñí beggún goittá Allar ham goró, magode kuférottí, kaférottí, yían óide óile tuáñlla cirik. Baki tuñí ehsas goró, din modin solibóllai, tuáñre tuñí azad goró, jonnot faibólla. Behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.